Vitamina Candy Vitamina Candy ta da-bu sabedoria, ta da-bu intelijensia. Vitamina Candy sta di venda, nha genti, sta di venda. Nho ben, nho ben, nho kunpra, nho kunpra. Vitamina Candy, ya putana. Uf, ningen ka ta pasa pa li. Nho Des. Ai, un gajo assim. Ei, vitamina candy, nho passa, nho passa, gente, nho passa. Sta di venda, sta di venda. Homem, jovem, passa, jovem. Vitamina candy, sta di venda. Ei, vitamina ku C? Vitamina candy. Ei, ami n ta fladu vitamina C, vitamina A. Ma vitamina candy, ami ti oxi n ta fladu. Kel, kel, kel é kusa ki ta ki efeitu ta fasi? Vitamina candy é un medikamentu ke si bu toma ta da-bu sabidoria, ta da-bu intilijensia. Intilijon? Sin. Sabudoron? Sin. Ah, N kre, N kre, N kre, N kre, N kre. Kontu ki ta kusta? 20 oru. 20 oru ki ta kusta. No, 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 sta mutu karu, sta mutu karu. Ma, N ta leba, kontu ki ta kusta un? 20 oru é so un, 20 oru é so un. So un? Sin. Bu ka ten un ribaxa? Abo bu kre ser intelijenti? Sin. Bon, dja ki bu kre ser intelijenti, N ta da-bu un, ma N ta da-bu más un di konvidu. N ta da-bu dos. Ok. Sin. Eso es. No, é omi, omi, ka nhu toma no, omi. Abo kre ten manera mo ki ta funsiona? Modi ki ta funsiona? Odja, kel-la bu ten ki ta toma é duzi óra di noti. Duzi óra di noti? Sin, bu ten ki ta toma pa durmi. Má bu ka ten ki ta toma pa bu fika ta da vólta pa sta komove pa durmi ti sinku óra di manhan. Nau, nau. Kel-li bu ten, kel-li é un kusa sériu. Bu ten ki ta sta priparadu, bu ten ki ta sta konsienti ki N ka sta na brinkadera. Toma-l duzi óra di noti, bu toma bu durmi. Bu ta manxe ómi ku sabedoria, ku intelijénsia. Ok, ok. Vitamina Candy, jenti! Bom, Bom naquele outro. Ah, bu kre? Então, ah. já se bu kre, então, bu tem, como bu tem um na mão, mais um. Ah, obrigado. Não, oh, obrigado. Deus te pagou, obrigado. Eh, eh, jovem, desculpa, desculpa. Ah, bu, bu esqueci de pagar. Nunca sabe porque não mercancia sem bu pagar. Nunca pagou? Bu ka pagar ainda. Obrigado. Obrigado, Yami. Não. A mim está ali para ajudar alguém. Obrigado, Yami. Não. Ai, N gosta txeru dinheru, gosta. Vitamina Candy, gente, vitamina Candy, sta di benda, sta di benda. Ui, oxi é nha dia, nha Deus, nha dia. Vitamina Candy. Novu dia, novu leson, nova saúdi. Oxi, Deus sta ku mi, sorti sta ku mi. Kel é nha frasi ki N ta fla tudu dia, anti di N fase nha negósiu, N ten ki ta da un frasi. Pamodi Diós manda ta fladu, Pai ki kria-nu, ki dexa-nu abandonadu na mundu, ta trabadja sima dodu. Vitamina Candy sta di benda, sta di benda, gente, nho pasa, nho pasa. Ui! Ta da-bu saúdi, ta da-bu intelijensia, ta da-bu sabiduria. Vitamina Candy. Bon dia, bon dia. Saita. Vitamina Candy sta di benda, sta di benda. Vitamina Candy, Vitamina Candy sta di benda. Omo popi ki sta buska omo, omo popi ki sta buska omo popi. Bon dia joven, modi ki nhu sta? Kala boka! Bu bu inganan, da nha dinheru, da nha dinheru! Joven, abo oxi bu labanta agresivu. Agresivu no, agresivu no! Kel é sukra ki bu dan. Jenti, es sa ta bende asukra, mira, es sa ta bende asukra, odja, es sa ta bende asukra. Dexa di bende asukra. Ê joven! Abo kel é sukra ki bu bende-m. Bon, onti bu ka da di konta ma éra sukri ki staba li. Oxi bu da di konta ma é sukri. Kel-la signifika ma bu é un gaju intilijenti. Intilijenti, intilijenti karalhu, da nha dinheru. Dja li. Ami ka ta ingana mas. Ami N ka ingana-u. Si bu kre, N ta dexa-u li sin. Bu ta fase ke negósiu li. Si bu ganha, ke ki bu ganha? Klienti ki bu ganha, dinheru ki bu ganha pa bo. Pamodi N tene un kusa fase li, N kre fase ke kusa li. Ma ka bu ben monta un spetakulu li sin pamodi mi N ten klienti, ha? Kel-la é nha negósiu. Respeta! Ok, ta ben. Bon, gosi pai papel la ki bu fulha, i ora ki N ben pa N ka atxa, ya ratxa. N ka ten otu. Ok, bai ku Dios. Kandi, kandi, kandi! Vitamina K! Kandi, kandi, ken ki kre? Nho leba. 20 euro, gosi ta bi 3. Foda, num preto pa compra kandi. Foda-se. No pertenentes. Kandi. Vitamina kandi. Bu ta leba 3 pa so pa 20. Kandi, ken ki é kandi? Eh, por fin dja ben un pretu. Kel-la é kuzê? Kel-la é kandi. Kandi é kuzê? Kel-li ta da-u sabedoria, ta da-u intilijénsia ku ta fika ómi más intilijenti di país, di mundu. Bu ta leba? Ei, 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 não, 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 não. Ele, que ele tem um processo. É que assim que tá funciona. Que ele tem um processo que ele que tá funciona assim. Que ele é sucre. Bu ta enganan? Não, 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 nunca tem não. Bu ka respeita processo. Bu ka respeita. Que processo? Que ele é sucre. Que processo, rapaz? Bu ka respeita processo. Tem processo, sempre tem processo. Que ele é sucre, que processo? Tem processo. Eh, que passa aqui? Ei, fala-me vitamina que na cu. Rapaz, abo N deixaba encargadu di nha tenda bu ta fasi bu ta gera ku klienti di ke manera li? Ha? No, no, ami, ami não. Abo kenha? Ah, ami é donu di ke negósiu li. Mi ki ta leba ke negósiu li, N ta bendi vitamina kandi, ki ta da-bu sabidoria, ta da-bu intelijensia. Nton, é bo ki ta ngana-m tudu mundu li, sin? É el, é el mismu. Nau, ami N ka ta ngana ningen nau. Mi N ka ta juda algen pa ser más intelijenti. Pamodi sta monti di algen ki ta ngana algen, ami N sta li pa N ka juda algen pa ser más intelijenti, pamodi eu dja bu da konta. El é sukri. Klaru, i é sukri ki sta la. Dja bu da konta ma é sukri ki sta la, sinau bu ka ta pega mi na kamisa. Djoli, N ta nxinau modi ki bu ta sta un omi más trankilu. Bu sta, bu sta agresivu, no? Modi? La, la ka N ta nxinau, N ta nxinau, N ta nxinau, N ta nxinau. Bu sta agresivu, a ki si? Sin. Ami N ta nxinau modi ki bu ta fika un omi trankilu, un omi serenu, un omi ki ta vivi ku pas. Bu sai modi? Modi?